Sixth Schedule klembangphu hamphang asong do-an longle pherang kacheraikom klembangphu, KRA, KARAA, Karbi Customary Law klembangphu anparta rat asong japo atum chechak ding pen langprong puma. Rukasen Teron. Non 21st century akai along aron ajutang kangchap kethek kere aphai nangkebatbom apirthe along me hingno alam lapen akam anta social media jasemet Facebook along kepachetak kejoi ke avarsai kelong pen kepangdaktang kejuipre Hamren District Agriculture asai hem aphan kepektang alongle joijoi pen bidi kanglim pen klemsi piju piju pen chiri throk sose alongle kacherai aphai klangtanglo. Rukasen Teron pen Facebook along kejongpon inut Krishna Prasad Sharma lapen hembang isi atumsi jasemet aron re pen longle kacherai akam klemtanglo pusi akoi pipon. Laso aputhak Hamren Agriculture Officer mate DAO Hamren cheroktok arat Dongka ARO Settlement Officer atum chingrumpet pen labangso alongle kelang tarlip ponji aphan cheroktok abangphu Rukasen Teron pen pherangke angno lamthe chepaklangdun. Bonta labangso alongle kacheraidun ke kedamtang ningkan throksi nerkep soselo puta halapu DAO asaiphu atum penta pachini. Tangte Hamren Agriculture asai hem alongle kacherai lamthe ko-an ahok ahok he aputhak klardak pen Teron sangho pen kethan alam arju-ik sinang. Ke lapulo, non la klembom atovar abang lapu le kedam nangji le ahokpet ke aphrang pen ta dak isi atovar do, footpath isi do. Ahut ke gari dam kroikre, rat atum kedam dam atovar isi do. Lasi, agriculture atum la wall kuri ahut lapu tovar bidekanglo. Lapen ke halapu abang ama, amen neli kachinidun ateng mane ARO office along neli map chidha kelang dam ateng ke neli theklong halap non ta, apus dolang, aphrang ke ladak barbed wire aso fencing do. Lasi halapu ke Krishna Sharma amen si do. Seta aphrang ke neli kachini ke halata agriculture alongle lo. Rukasen Teron pen kepachinithu ateng pulotangte Indian Constitution Schedule Caste Order 1950 aron ateng pulotangte Sixth Schedule arlo kedo kheiso atum aphan kepanong alongle along kacheraidunji aphan jakong kipi ave puta than paklar. Rat pen kepek alongle jongjung amethang ale aphan kematha lok pen kacheraipi along havar arat ingsamri poma puta hamphang asong do-an lapen longle phelang kacheraikom havar arat pachinipon. Alam ke neli ta bang department alam apot chinine he. Seta alanglitum ta, alanglitum alongle along hut variat ke koson ma kechok, koson ma kechokche, lahui chelangdun nang, chipudun nang apotlo. Athe lake sorkar alongle pinak, sorkar alongle pulote kadokave ta aproperty lo, ahomporti lo. Lasi neli ta kipudun chot. Mane jongjung alongle along la hut variat pulote kipudunji akam ave, seta lake department alongle. Lasi aron ri pensi hut variat. Amatsi neli ta inut public amonit pinak. Lasi public alongle mane department alongle asonsi hut variat ma pusi lahui lang charidunlo, si lahui theklonglo, seta department pen neli lason, keklemdun theklongle atum kacherap dokok arokom. Pupe tangte pudunji ke. Lapen neli social media along ta pilo, Facebook pini along ta pilo, thangta reaction theklongle. Lahai phoi atengsi klem variat latum. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.